sgjaventâts di ca e di là dal aiar, in podê di une burascje inestinguibil e cence pussibilitât di jessi controlade, cussì come in vite no vevin savût controlâ la proprie passion. Al è chel chi il secont cercli dal infier, chel dai lussuriôs, dulà che Dante al cjate Paul e Francesca unîts di un amôr sancîr, ma dividûts par colpe dal leam dal matrimoni che Francesca e veve fat cun Gianciotto Malatesta. Ma la passion che a sburtave un viers di chel altri e jere plui fuarte di ogni leam e di ogni costrizion. Ce pecjât mai al sarès chel che al met dongje dôs animis inamoradis cun passion e cûr? No lu capìs ben nancje Dante, che al pense a la sô Beatrice, prime di colâ ancjemò une volte in svaniment. O animis candidis, vignît a fevelâ, se altri nol n'è. Come colombis, dal amôr clamadis, cun ale alçade ferme al lôr dolç nît, par l'arie a rivin dal istint puartadis, cussì, di li che e à di done sît, a vignirin di nô pal vint malin, tant fuart al fo l'afetuôs invît. O animâl cortesan e beniamin, che tu vâs visitant al vint fatâl, nô, che o vin dât ae tiere di sanghin, se al fos amì il re universâl, di cûr lu prearessin de tô pâs, stant che tu âs vût pietât dal nestri mâl. Di ce che a vô sintî e dî us plâs, us sintarìn e us disarìn nô doi, cumò che il vint, come che al fâs, al tâs. Al polse il lûc li che nassude e foi, su la marine li che il Po si invie, par cjatâ pâs cun ducj i siei fioi. Amôr che a cûr gjentîl di bot si impie, cjapât lu à de biele mê persone che mi fo cjolte, e il mût plui mi si die. Amôr che a mai amât i amât i perdone, cjapât mi à di chest plasint tant fuart, che viôt che achì ancjemò no mi bandone. Amôr nus à menât dutun ae muart, Caine e vûl cui che nus à studât. Nus viergerin cussì il lôr rapuart, e jo, dopo vê tant dolôr scoltât, o plei voi e ju manten tant bas, fin che il mestri mi dîs: Sêstu turbât? E o feveli a la fin, passât il scjas. Ce dolçs pinsîrs, ce passionât fervôr al à puartât custor al fatâl pas. Daspò mi volti a fevelâ cun lôr e scomenci: Francesche, i tiei martueris mi dan aviliment, dûl e dolôr. Ma dimi, al timp dai dolçs sospîrs che o veris, parcè e cemût us concedè, amôr, di ricognossi dubiosi desideris? E jê a mi: Nissun plui grant dolôr che ricuardâsi dal moment beât inte miserie. E lu sa il to dotôr. Ma se a savê cemût che lidrisât al à il nestri amôr tu âs tant afiet, o metarai adun lagrime e flât. Un dì o leievin, par dilet, di Lancelot che amôr lu vè strengjût. O jerin soi, cence ombre di suspiet. Tantis voltis i voi nus vê movût chê leture e nus colorà il vîs. Ma solamentri un pont nus vê vençût, cuant che o leierin di chel at precîs di lavri amât, bussât da tant amant: Lui, che al sarà cun me simpri dacîs, la bocje mi bussà dut in trimant. Galiot il libri e cui che lu à vût scrit, chel dì plui no leierin indenant. Par dut il timp che un spirt chest al vê dit, l'altri al vaive, sì che di pietât tal cûr mi fo il sintiment trafit, e o colai jù a cuarp di muart crevât.